كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Тахана вай дӀабахана болу салафаш, царна тӀаьхьа баьхкина болу, нийсонан тӀехь болу Ӏелимчу нехан, бидӀаташ деш болчу нехаца хӀун отношени хилла, бидӀат цара муха лаьрра хьахор ду вай. ТӀаккха уггар хьалха вай дуьйцу, вайн хаа деза и бидӀат шина кепара хуьлу: иӀтикъадан ва Ӏамалан, то есть убежденешкахь долуш долу бидӀат ду, тӀаккха Ӏамалца связанный бидӀат ду. И Ӏамалца связанный дерг дукха дерг тахана вайна, тӀаккха вайн гуш дерг ду иза, вай баккхийчу наха лелош. ТӀаккха иӀтикъадан дерг а ду. Иза вайна юкъахь ду, но в основном вайн гуш дерг и Ӏамалан дерг, то есть действующий царна дерг ду. ТӀаккха дукха болчу нахана бидӀат аьлча, именно иза Ӏамалан действующий царна дерг, вайна юкъахь лелаш долу хӀумаш уьш дагадогӀу царна. ТӀаккха цул хуже ду иӀтикъадан, убежденеш царна долуш долу бидӀат. ТӀаккха именно вай салафаша бидӀаташ дуьйцучу хенахь, церах ларло бохуш дуьйцучу хенахь, в основном иза именно иӀтикъадан, то есть церан вероубеждение связанный бидӀаташ хилла. То есть Ӏамалгахь бидӀаташ хилла дац иза хенахь, в основном тӀаьхьа юкъадевлла ду, уьш царна юкъахь именно вероубеждение царна бидӀаташ хилла церан. То есть хаварич юкъабевлла, юха мурджиич юкъабевлла, церан Ӏамалгахь бидӀаташ хилла дац церан. Именно церан убежденеш хилла бидӀатский. ТӀаккха уггара иза бидӀаташ юкъахь вай салафаша уггар боьха лаьрра долу бидӀат, уггар боьха лаьрриг иза мурджиизм ю. Даже хаваричалла дуккха хуже бу аьлла цара уьш, вай салафаша. ТӀаккха дуьхьал первый хан хьахезча-м тамашийна хета иза, хӀунда аьлча хаварич дуккха жёсткий нах бу, тӀаккха мурджиич дуккха кӀеда нах бу, но хьо церан последствеш хьажа волавелча хьуна билггал гучудолу и мурджиич дуккха хуже буй иза хаваричалла. ТӀаккха тахана жиммала ойла еш дерг дӀасахьаьжча, церан последствеш вайна дуккха гуш ю. ТӀаккха и бидӀат любой доккхал ширк дӀадаьллачул тӀаьхьа, куфрал дӀадаьллачул тӀаьхьа, тӀаккха къиношах уггар доккха и бидӀат ду. ХӀунда аьлча Суфьян ас-Саврис, например, боху: «البدعة أحب إلى إبليس من المعصية», аьлла цо. То есть бидӀат шайтӀан, иблисан дуккха деза, вуьшта латош долу къанъяла, зина далира иза, кхидерг далира иза. БидӀат кхин хуже ду. ТӀаккха именно кхидӀа вай дуьйцур дерг в основном иӀтикъадан дерг ду, то есть и мурджиизм тахана вайн яьржина йолу, тӀаккха хаваричийн Ӏакъида долуш нах а бу вайн баьржина, но в основном дукха йолу проблема иза мурджиича царна связанный ю. ТӀаккха именно вай кхидӀа вай дуьйцур дерг, дукха дерг в основном иӀтикъадан дерг ду, иӀтикъадан, то есть церан вероубежденеш царна хилларг, хӀунда аьлча вай салафаш болчу хенахь, иза хенахь Ӏамалшкахь бидӀаташ дукха хилла дац царна юкъахь. ИӀтикъадан, то есть именно убежденешкахь хилла ду церан бидӀаташ. ТӀаьхьа ву юкъадевлла и Ӏамалан дерш, тахана вайн гуш дерш. Иштта кхидӀа, тӀаккха вай салафаша, царна тӀаьхьа баьхкина болу, церан некъ ларбина болу Ӏелим нехан, иза бидӀатчикаш хьокъехь цара хӀун къамелаш дина дуьйцур ду вай, иншааллахӀ. Так, قال شيخ الإسلام ابن تيمية, Ибн Таймияс боху: فإن بيان حال أهل البدع والتحذير منهم واجب. والتحذير منهم واجب. То есть вай ма-аллара, и бидӀатчикаш и хьал гучудаккхар, церах ларло алар ваджиб ду, باتفاق المسلمين, бусалбачу нехан барт бу цигахь. فقد قيل للإمام أحمد بن حنبل, имам Ахьмаде аьллера боху: الرجل يصوم ويصلي التطوع, цхьа стаг ву, марха кхобу цо, суннат ламаш до цо, ويعتكف, тӀаккха иӀтикаф до цо, أحب إليك أو يتكلم في أهل البدع. То есть и гӀоле хета хьуна, я бидӀатчикаш буьйцуш и лелча гӀоле хета хьуна, элира боху цо. То есть и Ӏибадат деш верг гӀоле хета хьуна, я бидӀатчикаш бовзуьйтуш верг гӀоле хета хьуна. قال, цо элира боху: إذا قام وصلى واعتكف فإنما هو لنفسه. Нагахь санна и ламазаш деш, марха кхобуш, إذا صام وصلى واعتكف, то есть иӀтикаф деш валахь, فإنما هو لنفسه, бай, цуьнан шена дика ду иза. وإذا تكلم في أهل البدع, бидӀатчикаш буьйцуш валахьа, فإنما هو للمسلمين, هذا أفضل, иза массо а бусулбачу нахана ду, и гӀоле ду, бах цо. وقال بعضهم لأحمد بن حنبل, цхьаболчара цхьамма элира боху имам Ахьмадега, أنه يثقل علي أن أقول فلان كذا وكذا, суна чӀогӀа новкъа хуьлу цхьа стаг вийца, аьлла-кх цо имам Ахьмаде, цхьамма иштта дерриг иштта ву, иштта ву бохуш вийца ца лаьа шена, аьлла-кх цо, короче. فقال رحمه الله, имам Ахьмада цуьнга элира боху: إذا سكت أنت وسكت أنا, хьо вист ца хилча, со вист ца хилча, فمتى يعرف الجاهل الصحيح من السقيم, тӀаккха хьал ца дойуш волчун нийса верг воцург муха вевзар ву, элира бах цо. То есть ца лаьа суна бохуш волчуьнга, вай дерриге таппара Ӏатийча нах боза ма безий вайна. وكان إذا ذكر عنده الكرابيسي, я цхьа накъост вара, имам Ахьмад волчу и накъост хьахийча, يقول, имам Ахьмада олура боху: لا يغرنك تنكيس رأسه, и цхьа корта охьа таӀийна хилар, и цунна шу Ӏехо ма дойла. ذلك يقول كذا وكذا, иштта, иштта хӀумаш дуьйцуш, бидӀаташ дуьйцуш стаг ву иза, لا تكلمه, цуьнга вист ма хила цкъа а, ولا تكلم من يكلمه, и вистхуьлуш волчуьнга вист ма хила, элира бах дац имам Ахьмада. И вистхуьлуш волчуьнга, и бидӀатчик вацахь, и бидӀатчикца лелаш верг вац, цуьнга вист ма хила, элира бах цо. هتكه الله, Дала хӀаллаквойла иза, الخبيث, боьха хӀума ю иза. Иштта отношение хилла церан. وكان شيخ الإسلام ابن تيمية يقول, Ибн Таймияс олура боху: الراد على أهل البدع مجاهد. БидӀатчикашна дуьхьал опровержение еш верг, уьш бовзуьйтуш верг муджахид ву, элира бах цо. وقال يحيى بن يحيى, хӀокхо элира боху: الذب عن السنة أفضل من الجهاد, суннат лардар джихадал гӀоле ду аьлла. КхидӀа имам Абу Исмаил ас-Сабунис боху, ахьлу сунна нах буьйцуш, уьш бовзуьйтуш, бидӀатчикаш ца беза царна бах, бидӀатчикаш ца беза царна, дуьненахь керла хӀумаш юкъадаьхна болу, уьш беза ца беза царна, я цаьрца лела ца лела уьш, я цаьрга ла ца дугӀу цара, я цаьрца охьа ца хуьйжу уьш, я цаьрца къийса ца ло уьш динехь, я и также цаьрца къийса ца ло уьш кхидолу хӀумангахь. Иштта барт хилла бусалбачу нехан, и бидӀатчикаш уьш охьатаӀа безарехь барт хилла бах. Хьайн ницкъ кхочу барамехь, царна уьш гена багӀарехь, тӀаккха цаьрца ца леларехь, АллахӀан герга даха деза аьлла барт хилла церан, уьш ца безар царний, уьш Ӏадбитар царний. ТӀаккха имам ал-Аджуррис боху, ва салафашах ву хӀара, цо боху, вай иштта омар до суннат ларде аьлла, элчан суннат асхьабашкара хьадеана долу хӀума, табиӀинашкара, тӀаккха кхиболу имамашкара хьадеана долу хӀума лардан деза вай, имам Малик санна, АвзаӀи санна, Суфьян ас-Саври санна, Ибн ал-Мубарак санна, ШафиӀи санна, имам Ахьмад санна, иштта церан некъахь дӀабахана болу кхиболу Ӏелимнеха, и нах вай ларбарх терра. ТӀаккха и уьш боцуш, вай Ӏадбита безар тӀехь барт бу бусалбачу нехан, то есть иштта вай омар до, цаьрца вай къийса лур дац аьлла. Нагахь санна цхьамма, цхьа бидӀатчик встретить вахь цхьана некъахь, кхин некъ хьалоцийла цо, нагахь санна цхьана метте, и бидӀатчик хӀара хиъ Ӏаш волуш цхьа бидӀатчик веанехь, иза меттера хьалагӀаьттина дӀагӀойла бах. قال الفضيل بن عياض, хӀокхо боху: من أتاه رجل فشاوره فدله على مبتدع فقد غش الإسلام бах. Нагахь санна цхьана цхьа стаг тӀе а веана, и стаг хьоьца дага а ваьлла, хӀокхо шена тӀевеанарг цхьана кхечунна тӀехьажавахь, цхьа бидӀатчикана цо тӀехьажавой, цунна тӀе гӀо, цунна цхьа хӀума дика хаьа хьуна аьлла. Ислам динан ямартло йина цо бах. Иштта цо дӀахьажавахь цхьана тӀе. وقال أيضا, кхин аьлла цо: لا يمكن لصاحب سنة أن يمالئ صاحب بدعة إلا من النفاق. То есть йиш яц суннит ву ша бохуш волу бусалба стагана йиш яц бидӀатчикца гергарло леладан, шигахь цхьа нифакъал йолуш бен бах. То есть шигахь цхьа лицемерие йолуш бен лелор дац цо и хӀума бах. وقال, кхидӀа боху цо: من تبسم في وجه مبتدع فقد استخف بالإسلام. Нагахь санна цхьа бидӀатчикана юьхь дуьхьал цхьаъ веллахь, ислам дин атта хетта цунна бах. وقال إبراهيم بن مسرة, хӀокхо боху: من وقر صاحب بدعة فقد أعان على هدم الإسلام. Нагахь санна цхьамма цхьа бидӀатчикана лерам бахь, ислам дохадарехь гӀо динарг ву и бах. قال ابن عون, хӀокхо боху: من يجالس أهل البدع أشد علينا من أهل البدع. БидӀатчикашца, хӀокхо чӀогӀа боху, бидӀатчикашца хиъ Ӏаш верг, ша бидӀатчик воцуш, цуьнца хиъ Ӏаш верг кхин хуже ву и бидӀатчикашел а бах. Кхин хуже ву бах. ХӀокхо боху кхидӀа: ولما قدم سفيان الثوري البصرة سأل عن الربيع بن صبيح قال. ТӀаккха Суфьян ас-Саври и Бусра бохуш йолу метте веанчу хенахь РабиӀ ибн Сабихь бохуш цхьа бидӀатчик хилла, и цуьнан хьокъехь хаьттира боху цо, قال: أي شيء مذهبه, то есть хӀун мазхӀаб долуш ву иза, хӀун мнение йолуш стаг ву иза. قالوا, цара элира: ما مذهبه إلا السنة. Суннат бен лелош стаг вац элира боху. Суннат бен лелош стаг вац элира боху. قال, кхидӀа боху. ما بطانته элира ица Суфьян ас-Саври, то есть цуьнан накъостий муьлш бу. Ша нормальный стаг ву иза, цуьнан накъостий муьлш бу элира боху. قالوا, цара элира: أهل القدر, и бидӀатчикаш кадарийча бу элира боху, هو، قال: هو قدري, иза ву-кх тӀаккха иза элира боху. И ша мел дика стаг валахь, цаьрца уьш буй цуьнан накъостий, уьш бег ву иза. قال الإمام البغوي, хӀокхо боху, тӀаккха элчано вайна дийцина, хӀара и уммат декъалур ду аьлла, тӀаккха дуккха бидӀаташ юкъадевр ду аьлла, тӀаккха цо ларло аьлла вайна омар дина. То есть цо кӀелхьарвер ву аьлла суннат лардинарг, асхьабаший суннат лардинарг, тӀаккха бусалба стагана тӀаьхьа ду-кх, цуьнан цхьа стаг каравахь, цхьа бидӀат лелош стаг каравахь, тешаш велира, и ша лелош стаг нийса ду моьттуш велира иза, я цхьа ислам дин цхьа атта хетта, цхьа ловш велира иза, и Ӏадвита везар тӀаьхьа ду бусалба стагана, цунах гена вала веза иза, и велла валахь, дийна валахь. Цуьнга салам дала ца деза цо боху, цуьнга салам дала ца деза цо, я цо деллачу салам хьаэца ца деза цо цкъа а, цо шен бидӀат Ӏадиттац, бакъонна тӀе валлалц. Боху имам аль-БагӀавис бохура. КхидӀа имам аш-ШатӀибис боху: وأيضا فإن فرقة النجاة وهم أهل السنة مأمورون بعداوة أهل البدع والتشريد بهم والتنكيل بمن انحاش إليهم بالقتل فما دونه، وقد حذر العلماء من مصاحبتهم ومجالستهم. ХӀокхо боху иштта, и хьалхара йолуш йолу тоба, нийсонан тӀехь йолу тоба, уьш ахьлу суннат вал ма царна тоба ю, царна омар дина ду, бидӀатчикашца мостагӀалла леладе аьлла, уьш, царна елахь наказанийна, царна тоха езачохь тоьхна, вен везарг вийна, хӀунда аьлча бидӀаташ разный ду, дин чуьра араволуш дерш ду. То есть царна иштта, царна тӀегӀерташ верг, иза мел верг сацаве аьлла. ХӀунда аьлча Ӏелам наха цаьрца гергарло ма леладе, уьш цаьрца охьа ма хийша аьлла, вайна и предостережение ю. ТӀаккха, وقال الإمام الذهبي: أكثر السلف على هذا التحذير, боху. ЗахӀабис боху, дукха болу вай салафаша хӀокху и предупреждение тӀехь иштта вай ларло алар тӀехь бара боху уьш. Массара, почти массара олуш дара боху цара, и нах охьатаӀо безар, церан ларвала везар. КхидӀа боху, قال الإمام ابن بطة العكبري الخليلي عن أهل البدع, бидӀатчикаш буьйцуш хӀокху имамо боху, уьш более, церан фитан более чӀогӀа ду, даджалел чӀогӀа ду церан фитан боху. Церан къамел более ира ду чесоткел, тӀаккха более хьан дегнаш цӀарел чӀогӀа дагош ду и боху, فلا تجالسوهم боху, тӀаккха цаьрца охьа ма хийжийша. فلا تجالسوهم. ХӀокхо боху. قال الفضيل بن عياض, хӀокхо боху: من جلس مع صاحب بدعة, нагахь санна цхьа бидӀат лелош волу стаг цхьа охьахиъехь, فاحذره, и цуьнца охьахиънарг вуй, цуьнах ларлолахь боху. ومن جلس مع صاحب بدعة لم يعط الحكمة, бидӀатчикашца охьахуьуш волчун цкъа а хьикмат хир дац, то есть мудрость хир дац цунна. وأحب أن يكون بيني وبين صاحب بدعة حصن من حديد. Суна лаарх, суна и бидӀат деш волчу стагана юккъехь цхьа крепость хила лаар суна, эчиг йолуш, и суна тӀе ца кхачийта. آكل عند اليهودي والنصراني أحب إلي من أن آكل عند صاحب بدعة. Цхьа жуьгтичуьнца я эрночуьнца яам яар гӀоле хета суна, бидӀат деш волу стагца охьахиъна яам юучул. قال شيخ الإسلام ابن تيمية, Ибн Таймияс боху: فساق أهل السنة خير من عباد أهل البدع. Ахьлу сунна, фасикъ нах, даккхий къинош летош болу нах, гӀоле ма бу Ӏибадат деш болу бидӀатчикашал. КхидӀа аьлла цо: وقال أيضا: فساد أهل البدع أعظم من فساد استيلاء العدو من أهل الحرب. И бидӀатчикаший бохам боккха ма бу, керста наха вай мохк хьалацарел чӀогӀа боху. فإن هؤلاء إذا استولوا لم يفسدوا القلوب وما فيها إلا تبعا. ХӀунда аьлча иза керста наха вай мохк хьабаьккхича, цара вай дегнаш дохо ца до, Сразу догӀу ца до цара бах, тӀаьхьо догӀуш бах. وأما أولئك, ай бидӀатчикаш, فهم يفسدون القلوب ابتداء, цара дегнаш хӀаллакдо сразу же. Кхечу меттехь аьлла цо, тӀаккха хӀара вай салафаш дина долу къамелашах йолуш йолу сущность ю, то есть хӀара ду цара массара дийцинарг, что бидӀате кхойкхуш болу нах, церан шахӀадат хьаоьцуш дац, я царна тӀехьа хӀоьттина ламаз дан йиш йолуш дац, я цаьргара Ӏилма хьаоьцуш дац, я цаьрга зударий бохуьйтуш бац, хӀара царна бекхам бу, уьш шайн бидӀат чуьра юхабовллалц. Уьш шайн бидӀат чуьра юхабовллалц. Иза Ибн Таймияс боху, бидӀатчикашна тӀехьа хӀоьттина ламаз ма де боху цо. قال الحسن البصري, то есть вай салафаш иштта мнение яра боху ду иза. Хьасан аль-Басрис боху: أترغبون عن ذكر الفاجر, гӀотаг вийца ца лаьаш ду шу бах, اذكروه بما فيه كي يحذره الناس. Иза ша ма-варра дӀавийца нахана, нах цунах ларбалархьама дӀавийца иза бах, цунна нах бийца ца лаьа бохуш. وقال أيضا, кхидӀа аьлла цо: ثلاثة ليس لهم حرمة في الغيبة، أحدهم صاحب بدعة الغالي ببدعته. Кхо стаг ву, къа дац ахь царна гӀийбат дича, къа дац бах, церан цхьаъ бидӀатчик ву. То есть бидӀат деш волу стагана гӀийбат хуьлуш дац. ТӀаккха قال الإمام ابن الجوزاء, хӀо боху: لأن يجاورني قردة وخنازير أحب إلي من أن يجاورني أصحاب الأهواء. Суна сайн уллехь обезьянаш, хьакхий, хьакхарчий Ӏар гӀоле хета, суна уллехь бидӀатчикаш хуьлучул, цаьрца лелар гӀоле хета шуна бах. КхидӀа боху, وقال يونس بن عبيد, хӀо боху: لأن يصاحب ابني شاطرا قاطع طريق أحب إلي من أن يصاحب مبتدعا. Сайн кӀант до преступник царний, قاطع الطريق боху, разбойник ву-кх, разбойникаш царний сайн кӀант лелар гӀоле хета суна бидӀатчикашца лелачул. وقيل له ذات مرة, цкъа цуьнга аьллера боху, иза накъостега хаьттинера, аьллера боху: كيف أصبحت؟ Ӏуьйранна муха ваьлла хьо? قال رحمه الله, цо элира: أصبحت بشر, чӀогӀа вон, цхьа дика Ӏуьйранна ца ваьлла со, то есть настроение йолуш вац со, وقعت عيني على مبتدع, цхьа бидӀатчик гинера шена бах, Ӏуьйре я гайна шена бах. Иштта кхин аьллера боху цуьнга, وقيل له أيضا, кхин аьллера цуьнга, хьан кӀант, хьан жима волу кӀант, хьозарчий царний ловш ма ву аьллера боху, то есть эрна хан уьш ма ву боху, хир ду-кх церан. ХӀо элира боху, قال: لعل ذلك يشغله عن مصاحبة مبتدع. Иза хӀумано и бидӀатчикаш ца лела, цхьанхьа дӀаверзо мега-кх иза, шена нормально хетий бах цо. Барбахарис боху, нагахь санна хьуна цхьа стаг гинехь, ахьлу сунна волуш, цхьа бусулбанех хьуна цхьа стаг гинехь, нийса некъа тӀехь и воцуш, нийса мазхӀаб доцуш, тӀаккха къинош летош, цхьа къинош шигахь долуш тилвелла хьуна гинехь, وهو على السنة, но суннатехь ву-кх и, шайн цхьа ледарлонаш ю цуьнан, чорта къинош ду цуьнан, но Ӏакъида нийса йолуш ву-кх иза. فاصحبه бах, цуьнца лела мегар ду хьуна бах. Цуьнца охьа а хаа, فإنه ليس يضرك معصيته, цуьнан къино хьуна зен дийр дац хьуна, хьуна нагахь санна цхьа стаг гинехь гуттар а чӀогӀа Ӏибадатехь къахьоьгуш, цхьа гуттар а цхьа аскетичный, тӀаккха цхьа Ӏибадат дукха чӀогӀа деш, но бидӀатчик ву-кх и стаг, цуьнца охьа ма хаалахь, цуьнца кхин цхьана метта охьахуьйсуш ма Ӏелахь, цуьнан къамеле ла ма догӀалахь, цуьнца цхьана метте гӀа ма гӀолахь, баккъала а, суна тешам ца хета, цуьнан некъ хьуна хазбала магар, тешам ца хета, тӀаккха цуьнца хӀаллакьхила мега хьо, иштта цуьнца ма лелахь бах. Ибн Ӏаббас боху, шу охьа ма хуьйшийла бидӀатчикаш царний, хӀунда аьлча цаьрца охьахаар шу дегнаш талхош хӀума ду шуна бах цо. Абу Къилабас боху, иштта боху цо, цаьрца охьа ма хуьйшийла шу бидӀатчикашца, цаьрца къийса ма лойла шу, баккъала со кхоьру цо, шу шайн тилар чу шу дахийтар кхоьру со, шуна шу дуьнехь шайна царна ца девзина долу хӀума, шаьш шайна хила болу палла шуна хилийтарна кхоьру ша бах. КхидӀа, элира боху: إن رجلا من أصحاب الأهواء, цхьа бидӀаш лелош волу цхьана стага, Айюба Сихтиянига элира боху: يا أبا بكر، أسألك عن كلمة, цхьа дош муха ала шега, элира боху цо цуьнга. فولى أيوب, Айюба букъ туьйхира боху цунна. وجعل يشير بإصبعه, шен пӀелгаца указание йира боху цо цунна, ولا نصف كلمة, то есть ах дош лур дац ша, то есть вообще бидӀатчикаш вуьш ца хуьлуш ца хилла иза, ах дош лур дац ша, типа аьлла, тӀе указание йира боху цо цуьнан. قال أسماء ابن عبيد, хӀокхо элира боху, цхьа ши стаг чувелира боху, бидӀаташ лелош болчу нахах Ибн Сирин волче. Цаьршимма элира: «ХӀай Аба Бакр», то есть Ибн Сирин ву иза, «оха цхьа хьадис дийций хьуна, хьоьга дистхилий тхо?» — элира боху цара. قال, то есть хьоьга цхьа хьадис хьахадой оха, элира. قال: لا, хӀан, ца оьшу, элира боху Ибн Сиринс. Юха элира боху цаьршимма: «Оха шимма тӀаккха цхьа аят деший хьуна Къуръан чуьра?» — элира боху. «ХӀан, ца оьшу», — элира боху цо. «لتقومان عني أو لأقومن», либо шу шиъ хьалагӀаьттина дӀавода, либо со хьалагӀаьттина со дӀавода, элира боху цо, цаьршинга ла ца дугӀуш. КхидӀа элира боху цо: «Со кхоьруш вара, цаьршимма суна цхьа аят деш, цаьршимма и гала даьккхина аят, тӀаккха сан даг чохь саца кхоьруш вара ша», — боху. Хатта дан тӀе Ӏелам стаг ша волчунна. КхидӀа Мухьаммад ибн Надр аль-Хьариси хӀокхо боху: «من أصغى سمعه إلى صاحب بدعة وهو يعلم أنه صاحب بدعة». Нагахь санна цхьаъ ладугӀуш валахь цхьа бидӀатчиге, и вуй хууш бидӀатчик, «نزعت منه العصمة ووكل إلى نفسه». АллахӀо ларвар дӀадер ду цуьнгара, шега вуьллур ву иза АллахӀо, кхидӀа пеняй на себя боху ду-кх иза. КхидӀа боху, قال يحيى بن أبي كثير, хӀокхо боху: «إذا لقيت صاحب بدعة في طريق فخذ في غيره». Нагахь санна цхьа бидӀат деш волу стаг хьуна некъахь гинехь, кхин некъ хьалацалахь боху цуьнга, тӀе ца воьдуш, я цуьнга вист ца хуьлуш. ТӀаккха Абу Къилабас боху, баккъал и бидӀатчикаш уьш тилбелла нах бу, суна церан жоьжахате бахар бен кхин берзар ца го суна церан боху, жоьжахате бахар бен кхин церан берза меттиг ца го суна боху. АвзаӀис боху: «عليك بأثر من سلف», дӀабахана болчу нехан асарш, цара дийцина долу хӀуманга тасавала веза хьо, «وإن رفضك الناس», нах хьуна реза бацахь, «وإياك وآراء الرجال», ларлолахь нехан мненешах, «وإن زخرفوا لك بالقول», уьш мел хазлуш хьуна балахь а шайн къамелашца. Вай салафаша дийцинарг Ӏаддитина кхин хӀуманаш дуьйцуш балахь, бохург ду-кх иза. قال أبو قلابة, кхидӀа боху хӀокхо: «ما ابتدع الرجل بدعة إلا استحل السيف», цхьаммо цхьа а стага бидӀат юкъа даьккхина ма дац, шена тур тохар цо хьанал деш бен боху. То есть ша вен кхачош вен бохург ду-кх иза, والله أعلم. قال أرطاة ابن المنذر, хӀокхо боху: «Сан кӀант фасикъ хилар гӀоле хета шена бидӀатчикашца, бидӀатчик цунах хуьлучул фасикъ хилар гӀоле хета шена», — боху цо. قال عبد الله بن المبارك, хӀокхо боху: «صاحب البدعة على وجهه الظلمة وإن ادهن كل يوم 30 مرة». БидӀат деш волу стагана тӀехь даим бода хир бу цунна юьхь тӀехь, мел чӀогӀа краситься, дийнахь 30 раз краситься и деш валахь, кӀай вала гӀерташ. ТӀаккха قال الفضيل بن عياض, хӀокхо боху, رحمه الله: «من تبع جنازة مبتدع», бидӀатчик велча, тезета хьо гӀахь бохург ду-кх хӀара, то есть дӀаволла хьо, тӀаьхьа хӀоьттина гӀахь, «لم يزل في سخط الله حتى يرجع», АллахӀан оьгӀазваханан кӀелахь хир ву иза юхаваллалц боху. СубхьаналлахӀ, ма дукха бу уьш вай дӀабохуш. قال سعيد بن عنبسة, хӀокхо боху: «ما ابتدع رجل بدعة», цхьа а адамо бидӀат юкъадоккхуш ма дац, «إلا غل صدره على المسلمين», бусалба нах ца безаш бен деш дац цо иза. «واختلجت منه الأمانة», шегара аманат, то есть тешам дӀаболуш бен цхьаммо юкъадоккхуш дац иза. ТӀаккха Ибн ТӀаус вара боху хиъна Ӏаш, цхьа стаг тӀевеара боху цунна муӀтазилиташах, муӀтазилиташ цхьа галъяьлла, тилъелла тоба ю иза. Цо элира боху: «فجعل يتكلم», то есть и накъост къамел дан волавелира боху. قال, тӀаккха Ибн ТӀаус боху, Ибн ТӀаус ву, шен ши пӀелг лерга чу боьллира боху шен. Шен кӀанте элира боху цо, хьан ши лерг дӀакъовла аьлла. Хьан ши лерг дӀакъовла, хьан чӀогӀа мелла чу таӀбелахь, хьан цара дуьйцуш долу, цо дуьйцуш долу къамеле ла ма догӀалахь. قال معمر, Маъмар бохуш волчо боху, и цо дина долу хӀума объяснять деш, то есть цо хӀунда дина дара, يعني أن القلب ضعيف, то есть дог гӀийла хӀума ю, хьо мел чӀогӀа валахь, и цо цхьа хӀума бийца а бийцина, цхьа гӀулчун буьйцина, и хьалаца мегахь, цундела вообще ла ца догӀура боху цаьрца. КхидӀа عن ابن عمر رضي الله عنهما, Ибн Ӏумарегара ду, أنه جاءه رجل, цхьа стаг тӀевеанера боху цунна, فقال, цо элира боху: «إن فلانا يقرأ عليك السلام», цхьа стаг вара хьоьга салам-маршалла дӀало бохуш. قال, Ибн Ӏумарс элира: «بلغني أنه قد أحدث», суна хезна и цхьа бидӀат лелош ву аьлла хезна шена. «فإن كان أحدث», нагахь санна и бакъ далахь, «فلا تقرأ عليه السلام», соьгара, то есть ас цуьнгара салам Ӏан вуьйцуш дац хьуна, элира боху цо. وقال الشوكاني في تفسيره لقول الله تعالى, Шавканис кху АллахӀан дешнашна тафсир деш элира боху: «وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا», бохуш долу аят хьокъехь. То есть хӀара сан аяташ кегош болу нах хьайна гича бохург ду-кх иза. Цо элира боху, хӀара аят боккха хьехам бу, боккха хьехам бу хӀара охьахуьйсуш болчу нахана бидӀатчикашца. Уьш бу уьш ша Делан къамел галдоккхуш болу бидӀатчикаш бу уьш ша, иза Делан къамелаца ловзуш болу нах бу уьш ша, элчан суннатца. Уьш бу, уьш лууш бу шайн бидӀаташца. ТӀаккха, то есть, хӀолцунах, то есть, и цунна уьш, и шайн хӀолцунах, уьш нах тилош болу шайн бидӀаташка буьгу уьш, иштта дора, فإنه إذا لم ينكر عليهم, хӀунда аьлча и накъост цаьрца охьахиъна царна и гӀу ма де бохуш, и ца хилахь, тӀаккха уьш церан хьал цо хийца ца хийцахь, فأقل الأحوال أن يترك مجالستهم، وذلك يسير غير عسير. То есть уггар кӀезиг цо дан дезаш дерг, цаьрца охьа ца хаар ду иза, хала хӀума дац иза, то есть ларвала веза иза, цаьрца охьахиъча ца веза иза. ТӀаккха иза хьавар цара дан мега нагахь санна и шайн даггийта, и шайн юккъе охьахиъна, охьахаар цара дан мега, مع تنزهه عما يتلبسون به شبهة. То есть и таг шеца охьахаар цара дан мега, цхьа сомнение кхийса мега цара нахана, хӀара ма вара тхоьца бохуш, дийца мега цара баха. Нах Ӏехабан мега цара, цундела цаьрца охьахиъча ца веза бохург ду-кх иза. ТӀаккха и цаьрца охьахаар гуттар а чӀогӀа, хӀолцунах, просто так цуьнан гӀурт хазарал сов нах тилбар хуьлу баха и таг цаьрца бидӀатчикашна юккъе охьахиъча, иза ма вара шуьца хиъна Ӏаш бохуш, тахана дукха гоккха хеза кхойна, иза дерриг ма гӀуллу цигахь бохуш, и хӀума хуьлу цунах баха. Так. КхидӀа قال إبراهيم النخعي, хӀо боху бидӀатчикашца охьа ма хийжа, баккъал цаьрца охьахийжаро шу ийманан нур дӀадоккху шуна, хьан юьхьан хазалла дӀайоккху цо баха. ТӀаккха бусулбачу нехан дегнаш чохь цабезам хуьлуьйту цо баха. ТӀаккха Ибн МасӀуда боху, баккъала, таг лела ма лела, шена везачуьнца, шех терчуьнца лела баха. Шех терчуьнца лела иза. Иштта кхин аьлла цо: «اعتبروا الناس بأخدانهم», нах аша ларбе шуна церан накъосташца хьаьжжина, то есть церан накъостий мила бу, мила хьовсуш шу, муьлш бу хьовсуш шу, церах тера и вуй хаа деза шуна. «فإن الرجل لا يخادن إلا من يعجبه نحوه». То есть цхьа а лелаш вац, шех терчуьнца бен, шена везачуьнца бен цхьа а лелаш вац. КхидӀа, قلت لأبي عبد الله أحمد بن حنبل, Абу Айюб ас-Сиджистанис аьллера боху, Ахьмад бин Хьанбали, цуьнга аьллера боху Ахьмадига, суна цхьа таг го суна, элчан семействох ву иза, бидӀатчикашца го суна иза. Ас цуьнга къамел ма дай, тӀаккха вукхо элира: «ХӀан-хӀа, цуьнан дӀахаийта, и цуьнца верг бидӀатчик вуй. Нагахь санна цо и Ӏадвитахь, цо и Ӏадвитахь нормально ду хьуна, Ӏад ца витахь, иза ву хьуна», элира боху цо, иза ву хьуна иза, иза бидӀатчик ву хьуна иза. Ибн МасӀуда кхин аьлла-кх: «المرء بخدنه», массо а таг шен накъостах тера ву, массо а шех терчуьнца лелаш ву, элира цо. ТӀаккха кхидӀа Фудайл бин Ӏияда боху, нагахь санна хьуна цхьа бидӀатчик гахь, кхин некъ, цхьа некъахь гахь, кхин некъ хьалацалахь, тӀаккха бидӀатчикийн Ӏамал АллахӀна тӀеоьцуш ма яц, тӀеоьцуш яц цуьнан цо шен бидӀат диттаца, то есть Ӏамал къобалъеш яц боху цуьнан, нагахь санна цхьа бидӀатчикан цхьамма гӀо дахь, цо ислам дин дохадарехь гӀо динарг ву иза боху. КхидӀа боху цо, нагахь санна шен йоӀ цо бидӀатчикийн маре яхийтахь, цо шен йоӀца долу гергарло хадинарг ву иза, нагахь санна цхьа бидӀатчикца охьахаахь, цуьнан хьикмат хир дац, АллахӀан хаахь, وإذا علم الله عز وجل من رجل أنه مبغض لصاحب بدعة رجوت أن يغفر الله له سيئاته. То есть нагахь санна АллахӀан хаахь, то есть АллахӀана цхьа таг вовзуш валахь, иза бидӀатчикаш безаш вац аьлла, вовзуш валахь, со сатуьйсуш ву-кх АллахӀо цунна гечдан, цуьнан къинош гечдан. То есть, и цуьнан къинош АллахӀа гечдийр ду цунна, и хотя бы и нах ца безаш хилчий, бах цо. КхидӀа ал-имам ал-Хьасан ал-Басрис боху, цаьрца Ӏама хьежа, цаьрца къийса ма ло, я цаьрга ла ма догӀа. Ибн ал-Мубаракс боху: «وإياك أن تجالس صاحب بدعة». То есть, гуттар а ларлолахь бидӀатчашца охьа ма хьежалахь бах. ТӀаккха имам ас-Собунис вай салафшийн мазхӀаб дуьйцуш элира боху, и салафшийн мазхӀаб, вай салафшан бидӀатчаш ца беза царна, хӀокху динехь керла хӀумаш юкъа догӀуш болу, цаьрга ла ца дугӀу цара, я цаьрца охьа ца хуьйжу уьш, я цаьрца къийса ца ло уьш, я цаьрца лела ца лела уьш. ТӀаккха царна шен лергаш лардар гӀоле хета, лардан деза аьлла хета царна, церан сказкаш ла ца дугӀуш, тӀаккха лергашна хезаш йолу, дегнаш чохь совцуш йолу. То есть, и сказкаш ю уьш, тӀаккха хьо вон ойланашка тӀеуьгуш йолу. ТӀаккха, وممن نقل الإجماع على ذلك القاضي أبو يعلى. То есть, иджмаъ ю цигахь, то есть, бидӀатчашца иштта отношение хила еза аьлла, иджмаъ передать динчарех ал-Къади Абу ЯӀла ву, цо аьлла, вай асхьабашийн барт бу, табиӀиншийн барт бу, бидӀатчашца долу гергарло дӀахадо деза аьлла. Иштта и иджмаъ передать динчарех ал-БагӀави ву имам. Цо иштта аьлла, иштта асхьабаш дӀабахана, табиӀунаш, царна тӀаьхьабаьхкинарш, вай бусалбанех имамаш дӀабахана, барт болуш, цаьрца мостагӀалла лело деза аьлла бидӀатчашца. Уьш Ӏадбита беза аьлла, уьш Ӏадбитарх лаьаш дерг хӀун ду, тӀаккха и юхаваккхар ду, и бидӀатчиг юхаваккхар ду иза. Цуьнан урок хилийтархьама ду иза, дукха бисина болу нах юхаберзархьама ду иза, цуьнах тера ца хила ларбалархьама ду иза, суннат гучудаккхархьама ду иза, бидӀат далийтархьама ду иза.